ICES, saya baru saja selesaikan program Smart Detox saya. Background saya dulu pernah bekerja sebagai creative director di sebuah perusahaan post production, dan latar belakang saya adalah saya sarjana desain grafis Trisakti. Keluhan saya tuh banyak banget Bapak Ibu. Saya tuh tadinya sangat kelebihan berat badan. Saking karena kelebihan berat badan, saya punya kolesterol tinggi, asam urat tinggi, trigliserid tinggi, mas saya juga akut. Terus yang paling nggak enak itu saya kalau tidur itu, kata suami saya, sejak saya gendut itu saya ngorok, bapak-bapak ibu. Saya jadi malu kadang-kadang kalau saya nginep sama teman-teman gitu ya, saya malu sekamar sama mereka karena saya ngorok tidurnya. Tapi alhamdulillah setelah pakai Smart Detox ini baru seminggu aja udah kelihatan banget ya. Saya yang tadinya kalau tidur salah posisi itu sakit kepala, sekarang tuh udah nggak pernah lagi. Bangun tidur tuh udah selalu seger. Terus kolesterol saya normal, asam urat normal, trigliserid saya pun normal. Mah saya juga udah sembuh. Dan yang paling penting Bapak Ibu, ngorok saya udah nggak ada, kata suami saya. Terima kasih Smart Detox.